Магнитогорскра нумай хутлӑ ҫурт сирпӗннӗ хыҫҫӑн Раҫҫей правительстви ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Ӑна пурнӑҫласа пур регионта та яваплисем ҫине-ҫинех тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ 300 ытла ҫуртра газ хатӗрӗсене тӗпченӗ. Здравствуйте, «Газпром» газораспределение Чебоксары. Нам бы провести техническое обслуживание газовых приборов. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче Чӑваш Ене куҫса килнӗ Альфия Тюленева кӑвак тум тӑхӑннӑ, газпа ӗҫлеме ирӗк паракан хут кӑтартакансене чӑрмавсӑрах хваттере кӗртет. Вӑл газ хатӗрӗсене тӗрӗслемеллех тет. Пӑхнӑшӑн укҫа памаллине хирӗҫ мар кил хуҫи. Хӑйӗн те, кӳршӗ-аршин те хӑрушсӑрлӑхӗ пирки сӑмах пырать-ҫке. Ун пек чухне укҫа перекетлесси ҫинчен шухӑшламалла мар тет Альфия Тюленева. Анчах алӑк уҫманнисем те пур. Ну, примерно, я думаю, порядка 30%. Газпа усӑ куракансенчен вӑтамран 30 проценчӗ тӗрӗслев ирттерессинчен пӑрӑнаҫҫӗ. Газ хатӗрӗсене вара ҫулталӑкне сахалтан та пӗр хутчен пӑхса ямалла. Йӗркене пӑсакансене 2000 тенкӗ таранах штраф пама ирӗк пур. Тӗрӗслев инкек патне илсе ҫитерме пултаракан нумай кӑлтӑка пӗтерме май парать. Евгений Борисович палӑртнӑ тӑрӑх, пӗчӗк йӑнӑшсене ҫийӗнчех хӑйсемех йӗркене кӗртеҫҫӗ. Альфия Тюленева туяннӑ хваттерӗн малтанхи хуҫисем сывлӑш туртакан хатӗре тӗрӗс мар вырнаҫтарнӑ иккен. Хваттере таса сывлӑш кӗрсе тӑрассине йӗрке ыйтнӑ пек туманнипех вытяжкӑна илме тивет. Вырӑнта юсама май килмен пысӑк ҫитменлӗхсем пулсан газ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вӗсене хӑҫанччен пӗтермеллине калакан хут ҫыраҫҫӗ. Кил хуҫисем палӑртнӑ вӑхӑтра чӑрмава йӗркене кӗртмесен хваттере е ҫурта газ пама пӑрахаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫакнашкал тӗрӗслевсем хыҫҫӑн 639 газ хатӗрне ӗҫлеттерме чарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Павел Иритков.